Hello dong, maray na aga tabi. Yes, sabi. Oy, pasensya ka na, busy ka tabi, pwede makahapot lang nagkaduwa sa nang hapot. Sige, sabi, no problem. Okay, araw kayo ni Migo. Na babasa Ano mo po? kaya so guidelines na pinirmahan ni Governor Cheese Baga, so Executive Order number 22-2021. Opo, opo. Okay, may haputig di tabi dong. Kung halimbawa taghali ka sa sa probinsya sa Laogan Bicol region, ikay po ang tabing magsunod digdi sa bagong guidelines na ini? Hindi pa, pakiulit, sabi, pakiulit. Apo, araw po kayo ni, kung halimbawa po ang sarong persona madyan sa Sorsogon, taga Albay, o saan manahali po kan sa tuyang sa Laogan Bicol region, ano tabi dong kayo po na magsunod digdi sa guidelines na firmado po ni Governor Cheese Escudero? Yes, sabi, kay Pohan tabi na magsunod unless ito tabi in letter of exemption. Again, iyan na po na letter of exemption in advance, pwede po yan i-apply, ano? Oo. Sa provincial government, lalong-lalo na po na authorized person in outside residence katabi, ano? Malaog Yeah. kasi. Oo. In advance, nasurat magkatabian, kadaklan sa mga apun takon malaog. Iyo And po. then, nai-issuehan man tabian in LOE. So, kung may tabi kayan, mandatory tabi negative RT-PCR result o kaya antigen test and validity tabi ka within 24 hours na magpakuha ka tabi. Nin antigen test pagluwas ka dapat pala ka na tabi sa probinsya kan Sorsogon. Ayun. So, yan tabi dong linawon ko lang ano, regardless kung saan kahali. Yes, sabi. Opo. Basta Exactly, kung hali ngaya taga Albay ka, taga Masbate ka, taga Catanduanes ka, o lalo na kung hali kang Visaya o National Capital Region o sa parte kang Pilipinas, iyan tabi ang general guidelines, tama? Yes, tabi. Oh, minsan Opo. may nakaralaog na day tabing mga papel kaan. So, digdi baga tabi ang barangay. Oo. Lalong-lalo na digdi sa Sorsogon City, ano? Talagang na-strict to digdi ang mga barangay officials. Oo. So, kung di nakaproduce kan siring na resulta, iba pipa home quarantine and iba pipa laog sa facility quarantine and on the 7th day, Oo. pipa test tabi yan kan mga barangay health emergency o kan mga birds tabi. Opo. Kung madyan lang dong nabalikan lang tabi ngayon, madyan mo niya na aga, may tuyo lang dyan, maulit dyan na hapon, pareho ang requirement o tabi? Actually, pag mga araw tabi dyan, sabi ko nga po, ang LOE pwede tabi ang i-issue sa mga balikan. Basta in advance tabi, ma-informaran ang provincial government, lalo-lalo na po ang Ayun. governor's office kan paglaog kasi din sa Okay. probinsya kan na Sorsogon. Okay. So, So- ang kadaklan po nagsusurat, nag-i-email po sa sorsogongo@gmail.com. Yan po Ayun. ang Okay. Okay. So, Sorsogon Go. sabihin pa lang tabi dong, Opo. bago ka maglaog sa Sorsogon, gari mapaara mo na sa Indo, tama? Yan sa Office of the Governor. Na ngayon, madyan po Yes, ako, may kakaon lang akong arog ka ini, tapos mahangad na tabi ako ka-exemption. Yes, sabi yan. Oh, Opo. Kasi pag so- mga balikan na daiman masyado bagatabi, daiman interaction. Yes. Yung mga may kukuha lang ngayon na papel, ready na ang papel, kukuha o na. Mga arog ka yan, kaya may exemption kitang tataw sa mga siring ka na sitwasyon. Ayan. Basta kung in advance, apply for a letter of exemption para madali po paglaog din doon sa probinsya ng Sorsogon. I see. Okay. So, ang pagkasabot ko, ang exemption, hali sa lugar na hinalian ninda. Ito palan, di ba kung taga-Albay ka, madyang ka, mahagad kang clearance sa Governor's Office kan Sorsogon, tama? Yes, sabi ko, kasi pag mga balikan, nauna diyan na bagatabihan ni Governor Iyo. Cheese, ano, Iyo. natawag kita ng konsiderasyon sa mga balikan. Itong, Iyo po. talaga, pakumadigdi for how many days, yan, Oo. patabot digdi, may kuwaon, tapos balik. Yan. So, Iyo. nakakonsider tabi ang siring ka ng Oo. mga sitwasyon. Okay. Araw-araw kayo may Tagaligaspi sa kong nagtitext na mapasursugonda, may transaction lang dyan, may kukuanon lang. Kayo po mag-advance na maghagad ki-clearance po sa indong opisina, sa opisina ng sabi. Governor Cheese. Yes, sabi. Opo. Ayan. Pero may nakakalusot tadi. May nakakalusot na daing clearance. Eh, gumaan kami, ano, siyempre, bako man perfecto, yung sistema nga ilatag ta. Iyo. Talagang may mga nakalusot. Sabi, ang nakalusot na. Totoo tabi dong na nakalusot na. Gari, di pa kagat sa kasag. Yan sa may parte kang bukal-bukala. Nakulaw nito, putol gano'n. Okay. So yung masanatabi dong ang gusto ni Tano,
Actually, mas maray na naghigpit kita pag-abot sa mga araw ka na protocol. Tangani na, ano yan, makontrol ta ang COVID. Pero, yung nga yan, may good news kita, may exemption man sa mga madalian sa nang madiyan. Basta aram lang, asin may siyang pwede dong napagdyan, saka na mahagad ki clearance o advance talaga po talaga? Advance po kasi para dahil na sila, bako na hassle sila kasi sa putsaw, siyempre, yan ang enot na pigahanap. Iyo. So, para dahil na yung problema, Oo. Hiling dulos and sa indang letter of exemption, may mga barcodes man tabi yan. So, Iyo. natitrace man tabi kung may dududa. Kumpike, So, pinike. Opo. Oo. So, basta in advance po, kataklan man, may mga natatawan man tabi ni exemption. Sabi ko nga mga balikan. Oo. Madali tabi yan matawan ni exemption. Iyo. Sumado man, anong email address tabi, Dong, pakiulit? Sorsogongo@gmail.com. Sorsogongo @gmail.com. sorsogongo@gmail.com. Okay, mayapot ho ni tabi, Dong, ali sa Bicol Blood Bank sa DOH, Department of Health ni. Paano da tabi sumakanda ki mga blood donation sa Sorsogon? Blood donation. Ay, actually po, in advance din po, ano po sa inda ni clearance kan paglog and then ma-apply sa inda for an exemption and sa moya pong provincial health office. Ayun. So, ano ba? i-coordinate po sila sa moya provincial health officer kay Dr. June Bolo para sa sinipo ka ng mga aktibidad. Ayun. So, araw ganyan kaya nagkara Dr. Alan Lucania sa Bicol DOH, sa Bicol Blood Bank, buda sa BRDRL, South Luzon Reference Laboratory, makondak sinda ki blood donation dyan, ma-coordinate mo na kay sa Sendong Provincial Health Officer? Yes, tabi. Opo. And then, Ayun. sa kuya pong, opo. Yeah, anyway, mas kwan man lang, coordination man sa nain siguro, pero may man yan ma-approve tabi, Yes, tabi. Opo. Ano ba yan? Nahiling ka ba na necessary travel yan? And then, nahiling ka ng importansya tabi kasi rin ng mga aktibidad. So, natutugutan tabi ang sirin kaya. Yes, okay. Dong, iyo man sa natabi, salamat. Madali lang, taba ka may siya putigli, madali lang, alright. Ay, na-explain na po ni Dong ini, ang checkpoint tabi, Dong, sa Putsaw, di ba? Sa Putsaw, ang nagbabantay? Yes, tabi. Ganun yan. Existido tabi ang checkpoint sa Putsaw. Oo. Duman tabi, pig-check ang mga papel kan malaog sa Putsaw Yes, area. tabi. Opo. Lalong-lalo na ang mga pribadong bihikulo. Yan tabi yan, tig-check. Yeah, okay. Dong, salamaton tabi na maray sa pag-clarify kay ni. Sige tabi, VP. Salamat to ng tabi. Anytime po. Opo, thank Good morning, you. tabi. Alright, good morning. Mga tugang si Dong Mendoza, tagapagtaramtabi kan gobernador sa probinsya kan Sorsogon, Governor Cheese sa probinsya.